kellamängu soolo ja julge aaria valik
32-aastaselt Austria sopranilt Nicola Proksilt Lakmé aare Leo Delibi ooperist Lakmé. No nii, tegemist on ju kultuur, koloratuursopranite hiilgenumbriga. Ja, otsuselt midagi etteita ei olnud? Ei, etteita ei ole ju mitte midagi. Pigem võiksin ma väita, et tundus, et saab leidus kõrgusi veel rohkem, kui tegelikult Delib on kirja pannud. Okei, okay, et see on väike oma looming sinna juurde. Aga no, tegelikult mingi natukene selline üheplaanilisus ei vaeva. Jah, natukene enam artistlikust oleksin küll oodanud.